Atongoria Kathumba ni maumiritie mamburani ma kunenkanira kiri Ngai obici ya gavana wa Tharaka Nithi, iria gavana wa kaunti ino Onesmus Muthomi Njuki ari kwirwa atigakinye kuo nyuma ya kuringithanua na ungumania o untu uria riu uticaniritwe ni koti ya Embu na kumumbithia gucoka kairi obicini ino. Kiri mambura mama, itua ria koti nene gwitikiria ngwataniro cia acore ma mumbire umwe maria maicikene muno ta LGBTQ ni ciumbire kwithirwa ikiarirua ni antu mwanya mwanya, na Gavana Njuki akiugaga antu ma muthemba uyu ti agwate ugeni kauntini ino. Samuel Gaishima ataririe. Maromba ma obici ya gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi mucii wa Kathwana maritigitwe na atongoria mwanya mwanya ba giciaca bara barugamaga kithuranoni kithiru na tigiti ya murengo wa Kenya Kwanza, amwe na bara barugamaga na murengo gwa Azimio, mworoto wamo nkuruki uri kureta ngwataniro gatigati kago. Baingi ba atongoria bara baritie kiathoni giku bakinyiria ubatu bwa kuthiria mpathu ira cigitwi kimumungwa gatigati kago. I want to promise you we'll work together, tutafanya kazi vizuri, and we are looking forward to a very, very fruitful 4.5 years under the regime of these leaders you're seeing here. We will work together and deliver for the people of Tharaka Nithi County. Umefanya kazi nzuri. Ukathikiria kaunti iria mbingi Kenya mzima, igaragara nderi ciina unuma kana urongo. Lakini Bwana Njuki ameleta watu wote pamoja. Wana wa Kabisani bari mbari iria ingi akasema, "Nitafanya na wao kazi." Na ni vizuri nontu gavana, mukiwa na speaker, chama yetu ya The Service Party of Kenya, mumeitikia kwa county, si opposition, lakini ikue minority leader. Na mukwigua twina Kiriko baria, ndio minority leader, tuna Wanja pale, ndio chief whip pale kwa county. Tunashukuru sana, turi au, na ituraciokire na twokia mangi mairi maria marari independent, riu minority, twatuika mathantha. Lakini tiga tukorwa na gavana, niye mwenyewe ametupatia nafasi. Before this altar, before the eyes of God, we commit. We will support you kabisa. Tutakuunga mkono kwa mali na hali. Tunajua umepitia changamoto mingi, mpaka ukaambiwa, "Hapana, usikanyange hapo, usikanyange hapo, usikanyange hapo." Lakini kwa sababu kupitia kwa maneno ya maombi, saa hii umeruhusiwa kukaa katika headquarter na kuendelea kuchapa kazi kwa watu wetu wa Tharaka Nithi County. Ura ari gavana wa mbere wa kaunti ino, Samuel Mbaeragwa, atangacha kuritaya gwake kuuma kiri ciaca, ara atongoria bara bangi bamwendekithitie kwegwa giti gia CAS thirikarini ya Rais William Ruto. More fire, usiwe na wasiwasi, tasimama tena. Endelea, Mungu aendelee kukulinda. Aendelee kukulinda na tuende njia moja. Ama namna gani? Ama namna gani? Maneno ya zeeka sasa. I want to concentrate on other things. Na akinyire riria nonire Ragwa ni aratuikire ni agutuika list-ini ya CAS. Na atua kurombera Ragwa ni prayer item. Ni ndomba kiraugo nkaromba kibwae. Nontu ni nkwona mukuru agekarira bakwa bakugita atia? Bakubua. Mantu makonie ngurano cia antu ba mukari umwe maebumiria, ara MCA wa wadi ya Nkondi, Leonard Gitonga Kithuka, auritie abunge batigire ati watho bubu bugutejanirua buru. There's freedom of association, that one we agree. Tunajua iko. Lakini wakati mwingine, huwezi pea watu ambao hawana nia nzuri kibali cha kuwa na freedom of association. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu ni kaa kusema sasa, kwa sababu kuna wakora wengi na tunajua hata kuna wezi wengi hii Kenya. Alafu waende wasimame waseme, "Sisi kama wezi, tunataka tuwe recognized." Sasa, hiyo mambo iwezekana. Naona kazi iko kwenu, Bwana Kareke Mbiuki. Hiyo upuzi tunaletewa hapa. Maneno ambayo hatujajua. Kusema ukweli, hatuwezi kubali iendelee. We say no to it. And as the Chief Justice of Parliament, I tell you this. My word is final. Because hata tukienda kwa wao tuwaambie waangalie hiyo decision wakatae, we will go to parliament and make a law that outlaws what they have done. Noe Gavana Muthomi Njuki augite ati watho bubu butiri na kanya no anini ndeni ya kaunti ino. I want to speak in one voice with the clergy na wewe kwamba in Tharaka Nithi, this one is a no-go zone for the people calling themselves LGBTQ. Even that name by itself is very queer. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.